Talaga na hambay. Yang tiket man iya golowo. Kita wala kha. Tam ningin ba gobang man boron oda tiket manja khaiban boro final naya. Angle fighter ba fight khai tongo kinang fight khai thanai. Yes. Abni bagino ang voluntarily goswila kha jesa punong thung jesa punong tuk thung jesa punong chuk thung jesa punong bolong thung Mohanalipur Telemura wanang thanai nei. Dine oda faimani yak lo belagena srai ingka noro khabu bagaram busuk hamzat dei jini hana busuk hamzat noro mo hamzak mano sing ereng khlaiglak fainai 17 18 si thanai dei 21st edition sing government গঠন khlainai. Yes. Ini asal bisi kok sagla tamni masin jolat kei. Dia kaisa bodol fight tongo boro nomination file khainai democratic rights tongmani ba. So tini odane kosol lainai. Ai pono bebak chairman te vice chairman nang koi nai. Sakma karo thangai kita nasing laidi. Ang kita sini lainai. Apni ya gulo ang aglio kifili thanai. Kifil mani ya gulo ang tini ni bisingono. Bebak schedule plan jeng khlainai bai ke jeng campaign khaijani ang koinai jini bebak warriors buri bodolung thung jini sigla bodolung thung jini dipramotang thung nini aning la yawi chop sak laiye mota sak laiye mo hai joro chobak khaijani chobak khlai jeng khlai mani ya gulo jini bising kita mida the differences tongmani abono bosun joton thik khlainai belai begena hambai